Bia kɛ mal, gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Nɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat rɛy wec kä Maiwut, gaat Nuäri tin kɔn tin ci piɛth kɛ bel in cual kɛ Ruth. Ruth kiɛ Rice, you know. Banɛ thurnikiɛn banɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam, banɛ mɛn ci kɛn a lat gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn ɛ kɔ liŋ. Kɛn ni, ci nɛy cualä ti cuɔp kɛ 600, ci nɛy kɛ jek kä jɛn kak Ruth kɛn ɛmɔ. Ti kɛl tëëkɛ kilogram ti 50. Ɛnɔ. Lo cual ti 600 ci kɛn kɛ jek rɛy kak ɛn ɛmɔni. Ɛn mɛ page in dan ɛn kukɛn ɛn ruac thi̱n kiɛ group ruac kɛ thi̱n cual ɛ Maiwut Rice Farm Foundation. Ɛnɔ, 2024 harvest result. Kuɔlɛ la jɛn duŋ run kɛn ɛmɛ mɛn la bɛl in kɔn ci kɛn kɛ kulɛ jek rɛydɛ gua̱th an ci kɛn kɛ pi̱i̱th thi̱n. Tëëk mi gɔaa mi ci kɛn ku lar gua̱th mɛ mi go̱o̱r an ɔ dee jɛ liŋ. Ɛn kɛn ji̱n mi go̱o̱r jɛ ɛn ɔ dee kɔk kɛ kuay, ala kuay Ruth kä. Ɛnɔ, kä go̱o̱r jɛ ɛn ɔ dee piɛth. Ɛnɔ. Tëë mi ci kɛn lat gua̱a̱r mɛn. Kɛn i̱ ci nɛy nɛmɛ cɛn rialikä lo̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ram mɔ mi te kä Upper Nile land, wänɛ kä Gambela, you know, mi ti rɛy wec kä South Sudan kiɛ ti kui̱c ɛmɛ. Kɛn i̱ ci nɛy ti ci nɛy kɛ rialikä, kuay ti ci nɛy kɛ rialikä. Ɛnɔ, kä kuay ti nööŋ kä Zambia, kɛn kuay Ruth kä tɔ̱tɔ̱ la Ruth ɛ dan ɛn piɛth kɛ. Mi ji̱ ram kɛl mi dɔ̱ŋ go̱r ɛn ɣöö dee tekɛ Ruth ɛn gua̱a̱th mɔ dee ri piɛth kɛ Ruth. Kɛn tɔ dee ri ben gua̱a̱th mɔ dee ri ben jek. Dee bi kɔk kɛ kuay. You know. Nɛmɛ mi ci kɛn lar nɔnɔ. Kɛn kuay tɔ kɛn mi ci wä kä kɛ dee ri kɛ jek. Ci rin mi nɛn min gua̱a̱th mɛ ti rin kɛ cual 600 ci kɛn a lar nɔnɔ. Ti rin kɛ cuali. You know. Kɛn cuali ti, kɛn cuali kɔn tin ci kak kɛ lua̱ŋ. Ɛn kak mɔ la kak ŋa̱t kɛ nɛmɔni. Kak Ruth kä, you know, kɛn cuali kiɛn tɔ̱tɔ̱ni. Ci kɛn cuali ti ci kɛn kɛ rialikä nɔnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba kulɛ ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö tëë mi lɛt kɛnɛ. You know, ci mi nɛn yɛn ɛmɔni. Ti kɛ cuali, kɛn cuali Ruth kɛn ti̱ti̱. Kɛn ni mi go̱o̱ri kuay, bi go̱o̱ri nɔ di ruac kɛ kä. Di ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ piɛth kɛ jɛ bä di riɛŋ ɣac. You know. Nɛmɛ mi ci kɛn post nɛmɛ mi kualɛ go̱r nɔ bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Mi tëëk ram nhɔk nɔ dɔ̱ŋ dɛr kuay, tin kuay Ruth kä dee kɛ jek bia kɛ cu go̱r nɔ bia contact kiɛ bia ruac kɛ kɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ran kuay ti ti dee kɛ jek kɛ jɛ. Gɔaa lo̱ŋ nɔ dee na dee kɛ piɛth, mi gɔaa ci kɛn rial kɛ gɔaa. Mɛn gɔaa thi̱n ɣöö jɛn, mi ci kɛ pi̱i̱th. Ɛnɔ, jɛ kɛ cual ti ŋuan thi̱n. Ce̱tkɛ cual ti ŋuan, cual ti tɔ̱ ni tämɛ. 600 tɔ̱, no̱o̱ŋ kɛ la̱t mi di̱i̱t lɔ̱ŋ luäk kɛ na. Ci buɔth na dee näk mi tekɛ thi̱n mi piɛth kɛ. Ɛnɔ, jɛn da̱a̱n go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Bia ci go̱o̱r ni ɣöö bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn banɛ nyuak jɛ kä mi dɔ̱diɛn, go̱o̱r ni ɣöö bi kɔk kä mi da̱a̱n go̱o̱ri. Bye bye.